Ау алгъан бу динге, вообще динде ау алгъан бармыды? Биринчи аны сорайым. Къайсы болса мазхабда, бизде халда этилген ау алгъан бармыды? Огъай, динде ау алгъан адет джокъду. Адам юй бийчесин алып келген сагъатда никях этип, юй бийче этип алып келеди да, сора аны алай адамланы орталарына чыгъарып, не, бир зат, не айтса да, бурамакъ затны кёргюзтгенча, миллетге аны кёргюзтген. Динде ол зат келмегенди. Энди миллетибизде барыбыз эшитип тургъанбыз ау алгъан затны, магъанасы былайды деп, алайды деп да, энди тюрлю-тюрлю затла эшитгенбиз, Алибек. Сен бир айт, ау алгъанны магъанасы неге келтириле бизни миллетибизде? Энди, хаджи, сен айтханлай, талай тюрлю зат келеди аны юсюнден. Алай а былай эм магъаналысын айтсакъ, ол неди? Ау алгъанны юсюнде бюгюнча сау эл джыйылып, эр киши, тиширыу болуп, алай бир джерде алыннган болмагъанды. Ма тиширыула джыйылгъанла, ол тиширыуланы тойлары болгъанды дегенча бир болады. Былай кеслери, былай тиширыула джыйылгъанла, сора, дейди, эм сыйлы, джылы келген, толу юйдегили болгъан, былай, къайдам, эри, балалары, намысы, адети, дини болгъан тиширыу келин да, ма уллу тиширыу. Аны чакъыргъанла алайда, сора ол къыздан, ол келген келинден джаулукъларын ол тешгенди. Ол тешгенди, къайдам, тилек тилегендиле. Бу да мунуча бир юй болсун деп, да, къайдам, былай мунуча ашхы болсун деп, энтда къайтарып айтама, эм сыйлы тиширыуну, толу юйдеги болгъан. Сора, андан сора тешгенде талай джаулугъу болгъанды, къайдам, къолунда да болгъанды, сора былай тереннге кирмей айтханлыгъымды. Андан бу аны этгенден сора ахыр джаулугъу болгъан къызны юсюнде, ма башында. Ол джаулугъу ёмюрде тешилмегенди, ол джаулугъун отоуунда эри тешеди аны. Ол аныкъыды. Ол аны хакъыды. Ол джаулугъун алайда тиширыуланы ичинде да тешмейди ол. Эр кишилени ичинде къой, тиширыуланы ичинде да тешмейди. Адетде да алай келип тургъанды. Къалгъан этгенди башында. Хо, алайды. Энди бюгюн ол адетге къайтсакъ, не боллукъду, субханаллах. Хо, кесибизни адетибизди, сёз джокъду, алхамдулиллах. Джамагъат, ма Алибек айтханча, энди эшитип тургъанбыз миллетибизни ичинде джаулукъланы тешген сагъатда бир джаулугъу элине бош этмеклик, юйюне бош этмеклик, къолунда джаулукълары джумушуна, ишине бош этмеклик, аны барын да эшитгенбиз. Алай а бюгюнлюкде бизде этилген, тиширыуну тёгерегине эр кишиле тепсеп, ол джаулукъланы да алып, эм биринчи эр кишилерине айтама. Сизде ревность деген джокъмуду? Сизни эр киши, тиширыугъузну джаулугъун бир посторонний эр киши нек тешерге керекди? Эм да ол тёгерегине тепсегенлеге айтама. Не ишигиз бар сиз биреуню, тиширыуну башындан джаулугъун тешерге? Бу затны нек къоясыз, нек этдиресиз быллай затланы? Не динибизге, не адетибизге келишмеген затла, къоярыкъ тюл элле. Уаллахи, бурун бу затны кёрселе къартла, алайда ол джашлагъа къыйынлыкъ саллыкъ элле. Биреуню юй бийчесини башындан джаулугъун посторонний эр киши тешед. Нек келгенбиз бу халгъа? Бирибиз бирибизге эришип, биреулен ариуду да деген бар. Ариуду да, ариу андан сора да кёп затла болгъа боллукъла, сиз ариугъа санагъан. Алай а дин бла ол бек эрши затды, бек сыйсыз затды. Бек эрши затды, ариу зат тюлдю ол. Динге келишмеген, адетибизге да келишмеген затды. Этмегиз былай. Келинни башындан ауун алгъан, джаулукъларын тешген сагъатда алайда эр кишиле да болмагъанла. Ала тиширыула кеслери джыйылып, ол юйню анасы, ана эгечле, къайдам, ол юйню адамлары джыйылып, аланы ичинде ол тукъумда тамада тиширыу, ма Алибек айтханча, толу юйдегили тиширыу тешген башындан джаулукъларын. Алайгъа эр кишиле джыйылып, алгъыш да алайда айтылмагъанды. Алгъыш да алайда айтылмагъанды. Ол тиширыула джыйылгъан джер болгъанды. Энди уа бизде бу халгъа келгенбиз. Аллах бла сакъланайыкъ, эм да къайтыргъа керекбиз динибизге да, динибизге келишген адетлерибизге да, иншаАллах.